Welcome to my YouTube channel JB Account Adda. You subscribe the channel, share and like the video. আজি টপিক হ'ব HS first year accountancy solution B provision for doubtful debts and bad debts. B provision আছে when there is all provision for doubtful debts account. তাৰ মানে ইয়াৰ আগত এটা ভিডিও দিয়া হৈছিল যেন কি there is creation of provision for doubtful debts account. ইয়াত হ'ব B নম্বৰত there is all provision for doubtful debts account. এটো কেনেকৈ ধৰিব পাৰিব লাগিব? First of all, if provision for doubtful debts account is in the case of trial balance, তাৰ মানে trial balance or credit side যদি provision for doubtful debts account আছে তেতিয়া ধৰিব লাগিব যে এইটো লাষ্ট ইয়াৰ ক্ৰিয়েট হৈছে আৰু কারেন্ট ইয়াৰ মিন্স রানিং ইয়াৰ যেটো কোশ্চন দিয়া থাকিব সেই বছৰৰ বাবে এইটো লৈ আহা হৈছিল আৰু হেতু ট্ৰায়াল বেলেন্সৰ ক্ৰেডিট সাইড থাকিব তেতিয়াহে হেতু হ'ব পাৰে provision for doubtful debt PDD, reserve for doubtful debt RDD. তাৰ কাৰণে একাউন্টিং ট্ৰিটমেন্টটো হয় number 1 when for bad debts written off or for further bad debts or adjustment bad debts or new bad debts or bad debts in additional information তাৰ কাৰণে entry হ'ব bad debts account debit to sundry debtors or debtors account or individual debtors bad be narration হ'ব being bad debts written off. Number 2 at the end of the year bad debts account old and new trial balance or debit side to bad debts হ'ব adjustment of bad debts হ'ব close by transfer to debit of reserve for doubtful debt account or provision for doubtful debts account. এই দুটা সেম account হয় provision for doubtful debts account or debit side bad debts to transfer হ'ব এটো কেতিয়াও profit and loss account or transfer নহয় তিনেকে সিচুৱেচনত এইটো কন্ডিশন থাকিলে profit and loss account or debit side নহয় এইটো মন কৰিবলগীয়া এইটো most important and you must remember this 2 number point that if there is old provision for doubtful debts account then new bad debts old bad debts both or anyone passes through the provision for doubtful debts account তাৰ মানে সিধা কে না যায় তেতিয়া কি provision for doubtful debts account transfer হ'ব ইয়াৰ পিছত হে profit and loss account transfer হ'ব provision for doubtful debts তাৰ কাৰণে এন্ট্ৰি হ'ব provision for doubtful debts account debit to bad debts account being bad debts account old that is trial balance debit side plus new adjustment. Number 3 balancing of provision for doubtful debts account তেতিয়া balancing কৰিব লাগিব যদি provision for doubtful debts account total amount debit side বেছি হয় তেতিয়া credit side কম হয় যেটো credit side balancing figure হ'ব তাৰ কাৰণে হ'ব profit and loss account debit to provision for doubtful debts account. B number point that if total debit amount is less means lower than the total credit amount of the provision for doubtful debts account তেতিয়া কি হ'ব তাৰ কাৰণে এন্ট্ৰি হ'ব provision for doubtful debts account debit to profit and loss account এইটো এন্ট্ৰি হ'ব এইটো এটা কোশ্চেন মতে খুব ভালকৈ মনত ৰাখিব লাগিব আৰু point number 2 most important point this point এই point মনত ৰাখিবই লাগিব এনি হাউ ফার্স্ট এই কোশ্চেন এই টপিকস কেটা লিখিব লাগিব তাৰ পিছত কোশ্চেন মতে এইটো সলিউশন কৰিলে ইয়াৰ আগৰ ভিডিওত আছিল কোশ্চেন নম্বৰ 1 এইটো আছে কোশ্চেন নম্বৰ 2 point number question number 2 the following figures appear in the books of Sri A. Sharma 2019 books mane 1st January 2019 provision for doubtful debts account 3500 on 31st December 2019 bad debts rupees 1500 on 31st December 2019 sundry debtors 50,600 additional information. Number 1 additional bad debts rupees 600. Number 2 keep the provision for doubtful debts account 5% on debtors. Same question or same question এনে ধৰণৰ হ'ব পাৰে the following is the extract of trial balance of Sri A. Sharma as on 31st December 2019 particular debit and credit amount bad debts rupees 1500 debit sundry debtor rupees 50,600 debit provision for doubtful debts account 3500 credit additional information there আছে number 1 additional or further bad debts rupees 600. Number 2 keep the provision for doubtful debts at the rate of 5% on debtors. Question ইয়াৰ পৰা আহিব পাৰে এনে ধৰণৰ 5 journal entries and so provision for doubtful debts account 8 মাৰ্কৰ এইটো question হ'ব পাৰে
not a or. So the relevant account and so how bad debts and provision for doubtful debts will be reflected in the profit and loss account and balance sheet as on 31st December 2019. Question ICL 2017 8 mark or Assam Higher Secondary Board or 8 question ICL. Just yet question mote ki answer. In the books of Sri S. Sharma journal entries date particular allowed debit amount rupees and credit amount rupees. First 31st date column 31st December 2019. Further for further bad debts or adjustment of bad debts or entry of bad debts account debit to Sunday debtors rupees 600. Second entry to same date 31st December 2019. Provision for doubtful debts account debit 2100 to bad debts account 2100. Amount to hobo being old and new bad debts transfer to provision for doubtful debts account. Old asile rupees 1500 plus new asile 600. এটা মনত ৰাখিব লাগিব যদি এটা হে এডজাষ্টমেন্টৰ অকল বেড ডেপছ আছে তেতিয়া অকল এডজাষ্টমেন্টৰ এইটো যেনিবা বেড ডেপছ আছে এডিশনাল ইনফর্ম এইটো হে যাব এইটো ট্রান্সফার হ'ব এই এন্টিটি সেম হ'ব 600 হ'ব কিন্তু ইয়াত কোশ্চেনত দিয়া আছে ওল্ড বেড ডেপছ এইটো দিয়া আছে 1500 সো দুটা মিলাই কিনি provision for doubtful debts account transfer করা হ'ব number 3 entry over 31st December 2019 profit and loss account debit 1001 to provision for doubtful debts account 1100 being balance of provision for doubtful debt transfer to debit of profit and loss account bad debts তার ক্যালকুলেশন ये आता है bad debts old plus new old মানে trial balance of debit side or bad debt new মানে adjustment or bad debts plus adjustment of provision for doubtful debt minus old provision for doubtful debt or trial balance or credit side যেটো provision for doubtful debts হবে এটো মাইনাস করা পিছে যেটো অ্যামাউন্ট আহে এটো তার মানে trial balance or debit side bad debts 1500 adjustment of bad debt 600 adjustment of provision for doubtful debt 2500 total তিনটা মিলাই কিনে 4600 old provision for doubtful debt যেটো trial balance or credit side 3500 মাইনাস করে দিয়া হল তারপর হল অ্যামাউন্ট আহিল 1100 নিউ provision for doubtful debt কেনে ক্যালকুলেশন করিব লাগে Sunday debtor হল 50600 minus new bad debt adjustment of bad debt 600 minus করিব লাগবে অ্যামাউন্ট থাকল 50000 এর উপর 5% 50000 into 5 by 100 equal to 2500 e2 হল new provision for doubtful debts account বনোৱা প্ৰক্ৰিয়াটো ইয়াত আহে provision for doubtful debts account যেতিয়া বনোৱা হ'ব the first লিখিলে উলিব credit side by balance brought down যেটো নেকি trial balance or credit side 3500 যেটো কোশ্চেনত আছিলে বা opening date 1/1/2019 যেটো আছিলে provision for doubtful debts account amount to 3500 to first provision for doubtful debts account বনালে তার credit side লিখিবই লাগিব ইয়াৰ পিছত 31st December 2019 যেটো ইনকি বেড ডেপস ট্রান্সফার করা হইছে ওল্ড আর নিউ তেতিয়া ডেবিট সাইড লিখিব লাগে 2100 ট্রায়াল বেলেন্স ডেবিট সাইড থাকা তো 1500 আর নিউ আছিল 600 ইয়াৰ পিছত এডজাস্টমেন্টত যেটো নেকি এডজাস্টমেন্টত দিয়া আছিল provision for doubtful debt amount হেতু amount হইছিল 5% on debtors amount হইছিল 2500 ইয়াৰ আগত জাস্ট ক্যালকুলেশন কৰি দেখুৱা দিয়া হইছে यहाँ पे डेबिट टोटल हॉल 4600 क्रेडिट हॉल 3500 डिफरेंस अमाउंट हॉल 1500 याके लिखिब লাগিব बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 1500 प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट साइड लिखि দিব লাগিব তাৰ পিছত जो 31st December 2019 टू बैलेंस सीडी আছিল 2500 सेम अमाउंट ए बैलेंसिंगर তলত 1/1/2020 বাই ব্যালেন্স ব্রট ডাউন আহিব 2500 লিখি থব লাগিব তেতিয়া ফুল মার্ক পোৱা চান্স থাকে আদারওয়াইজ মার্ক টু ডিডাকশন হ'ব পাৰে as per question 2017 মানে যেটুক বনাব দিছিল তাৰ মতে হ'ব প্রফিট এন্ড লস অ্যাকাউন্ট ফর দ্য ইয়ার এন্ডেড 31st December 2019 এই ডেটত বনাব দিছিল ডেবিট ক্রেডিট ডেবিট সাইড জাস্ট শো কৰিব লাগে টু ওল্ড বেড ডেটস 1500 এড নিউ বেড ডেটস 600 add additional provision for doubtful debt 2500 जिमान all 4600 तापर minus old or
ট্ৰায়েল বেলেঞ্চৰ ক্ৰেডিট সাইড প্ৰভিজন ফৰ ডাউটফুল ডেট 3500 তাৰ পৰা মাইনাছ কৰি এমাউণ্ট কলম 1100 শ্ব' কৰি দিব লাগে Balance sheet बनाले balance sheet और कहने का जो शो करे बोले balance sheet as on 31st December 2019 left hand side liability right hand side asset side Sunday debtors whole asset balance sheet और asset side लिखे बोले 50,600 minus further bad debt 600 जिमान 50,000 थाकिल minus additional provision for doubtful debt 2,500 amount কম amount হ'ব 47,500 just এইটো শো কৰিব লাগিছিল Profit and loss account for the year ended 31st December 2019 and balance sheet as on 31st December 2019. যেটো question আহিছিল 2017 8 মাৰ্কৰ এইটো দুটো বনালে 8 মাৰ্কৰটো আহে নহলে প্যাটাৰ্নটো ইয়াৰ আগৰ প্যাটাৰ্নটো থাকিব 8 মাৰ্কৰ or 5 মাৰ্কৰ এই প্যাটাৰ্ন যদি থাকে তেতিয়া 5 মাৰ্কৰ বা 8 মাৰ্কৰ ইয়ালৈকে থাকিব পাৰে এই আসলে provision for doubtful debt যেটো probably মানে probable যেনেকৈ আহি থাকিব পাৰে এটো তোমাৰ সলিউশন কৰিব হলে প্ৰথমতে কোশ্চেন লিখি লব লাগে তাৰ আগত যেটো ফৰ্মুলা যদি দিয়া আছে এন্ট্ৰি হেডিং ওয়াইজ হেতু লিখিব লাগে এটো হেডিং ওয়াইজ মত ৰাখিব লাগিব তাৰ পিছত কোশ্চেন লিখি আৰু কোশ্চেন পঢ়ি থাকিব লাগে সো হোপ দিস হেল্পফুল ফৰ ইউ and also I hope that you must subscribe the channel and share video আশা ৰাখিছো চেনেল সাবস্ক্ৰাইব কৰিব ভিডিও শেয়ার আর লাইক করিব পাহৰিবই নালাগে